Uyu mukobwa wewe womukwa ngahe? Uyu mukobwa? Raba naye mahera utorenza mu kumukwa uyu mukobwa afise ubwiza nk'ubu ariko ata mashuri afise. Nomuha 1.5 miliyoni. Uwo mu 1.5 miliyoni? Kabisa. Ushingiye ku ki rero kugira umuhe 1.5 miliyoni? Wari wabonye inyuma man? Oh, wari wayibonye? Wamubonye yateye neza. Je nkaho nta birebire numva nobivugaho kubera mu gihe yoba yamwikundiye no ku busa yogenda. Ku busa urumva ahubwo nyine agarukaga. Teka umeze gute? Umeze neza. First of all wambaye neza. Yego, ikiganiro twakoranye na Focus abantu baragikunze cyane. Wararavye ama commentaires? Sinaravye commentaires, byaranteye ubwoba kuja muri commentaires. Kubera iki? Kubera ndatinya ama commentaires cane. Tuyaga twongera dutambuka. Hama rero duhuye n'umugenzi. Jekone. None we waba mu gisagara muta? Yebana, je iminsi yose mba ni ngaha muri ville. Aguma azunguruka, Aguma azunguruka. Urabona iyi ville? Mhm. Aha nsa n'umuntu yicaye mu biro indani. Oya, Aha aha ndi muri nukorera. ville, ndi mu biro. Ewana, uyu musore uramwibuka mani? Ah, okay, kuri Kepasa. Kuri Kepasa, cyagiye na Miss Malaika. Ni sawa. Ni sawa, meze neza. Yego, kege wavuze ko witwa nde? Tekre. Ubu naho? N'ubu ni Tekre nyene, gusa ubunye hariho akandi gatoyi kongeyeko, Tatiana. Tatiana. Gute none? Je meze neza, ahubwo rero je ngomba ndakubwire ko nk'umugi w'igisahili. Ico kirundi uragitahura? Bavuga ngo urongora Ariko, tunyarutse vraiment, nyarutse kweri. Urongora umusazi uramujaniranya. Je turakwakwanya. Urumva? So, urafapa uribuka content twakoreyeko. Twakoreye, reka ndabibutse n'abantu bamwe baradukurikirana. Twakoreye kuri content y'umukobwa witwa Miss Malaika. Uwo mukobwa araciye ubwenge, ariko ngo nta nyashya agira. Uyu mutipe niyo yamuhoye n'abandi bantu benshi niyo bamuhoye. Ariko uyu munsi rero, c'est contraire yiwe. Raba afise nyashi, ariko nawe nta mashuri agira. Bantu b'Imana, nta mashuri agira, ariko nimwumve yuko ngo nta bishure vyinshi birebire afise, ariko mato mato yibanze arayafise. Uyu munsi rero akantu nkeneye ko dukorana, nkeneye tugende mu bantu nabo bagende baravugana b'igiciro bomuha. Tuvuga yuko afise taille ariko ata mutwe. Ariko turahera iwabo. Ivyo ntibisa. Ntibisa gute? Umukobwa ni mwiza d'abord. Nayo muhe micro. Ufite umukobwa ni mwiza kandi eba na nyashi ndayibona ndakese. Ibyo byo mu mutwe mwe mubikura. Ntaho bihuriye. Ntaho bihuriye. Birahura. Eka, vraiment, ntaho Birahura bihuriye. kuko hari abantu benshi bakenanye nyashi muhira. Usanga ateye neza ariko arakenye. Ngira akubwire bro. Burya imbere yuko turongora twebwe cyangwa imbere yuko dushyira mu rugo umukobwa. D'abord imbere yuko uraba iby'indani umanza gushima ibintu byo hanze ubona n'amaso. Ivyo byo mu muco sivyo turondera. Je ku ruhande rw'iwanje kwanza uvuze ngo nta mashuri afise canke ngo mu mutwe ntahariyo. Ivyo ntavyo noraba. Maze kubona apparence imeze uko, ntegerezwa kumukoma amahera afadika. Ivy'amashuri navyo je ndafise amashuri sizokoresha yiwanje mu rugo. Niko kimeze. None mu gihe nawe koko umukobwa cyangwa umugore bamwita umufasha, none azoba aje kugufasha iki mu gihe atazi umutwe afise? D'abord kwanza kuba ameze uko amfashije ikintu kinini cyane, ampa umunezero. Azoba aje kumfasha gutanga umunezero mu rugo iwanje. None muzaba mu munezero nta terambere Ibihe ry'umuryango? byose ibyo navyo byo kuvanga iterambere mindset tuzokoresha yiwanje, ukoresha y'umugabo iyo ibihagaze neza. Gukoresha mu mutwe w'umugabo. Ehe, n'iby'ingeso ukoresha ingeso z'umugabo. Dufate nawe bafise ingeso mbi ari mwiza, mu rugo muca mukoresha ingeso z'umugabo. Mugabo gusa utware. Reka rero duhere iwawe. Uyu mukobwa wewe womukwa ngahe? Umukobwa? Raba nta mashuri agira, nta na humanité yamaze. Hajya wagaruke mu kangahe? Sixième. Okay. Ibyo by'amashuri sibyo turaba. Oya, ntaco. Genda yafise. Ntaco, ntaco. Uzokoresha yiwanje. Twavyumvise, uwo mukwa angahe? Je ngaho noshirako 15 million. Yego Ah, kweli. oya, je nahora None- ndakwemera yuko udakangwa n'ibintu vy'amataye. Bro, je tugeze ku kintu c'ikanyasha canke taye imeze nk'ubu. Asha, je kweli, asha. Ivyo bindi mumbwira navyo ni biki? Amashuri tuzokoresha yiwanje. Sawa. Urana ibyo havuga hariho none tuzi abantu bafise abafasha babo bize bashimye ayo mashuri na mindset, ibintu nk'ivyo mu muco hapanze neza, ariko bakabata bakaca bagenda kurondera abakobwa nk'aba badafise n'amashuri. Kubera iki babarondera? Bumva baba bagiye kurondera umunezero. Okay, aho wonya ni kuri côté yawe. Reka rero twegere imbere tuganire n'abandi nabo twumve opinion zabo. Nta Let's kibazo. go. Abakunzi ba Yaga Tech TV, mugumane natwe. Jene Omario Only, ndi kumwe na Jekoni, ndi kumwe na Jokone hamwe na Tatiana. Yes, mugumane natwe. Reka tubaze abandi nabo twumve uburyo nabo bavyiyumvirako. Yes, muta umeze neza? Twokwibariza. Sawa. Twebwe turi mu kiganiro. Icyo kiganiro rero turimwo ni cy'uyu muhungu n'uyu mukobwa. Uyu muhungu yaravye uyu mukobwa, avuga ati: "Je uyu mukobwa nomukwa amahera aya n'aya n'aya," bishingiye yuko taille y'uyu mukobwa. Ariko uyu mukobwa yagarukiye sixième, nta mashuri afise, nta n'igifaransa azi, azi ikirundi gusa naco nyene kimwe co kuziko. Turashaka namwe mutubwire, uyu mukobwa muravye iyi taille mugashiramwo kuko atize, ni umu illettré, mubona mwomukwa angahe? Okay. Reka mbanze bashimire cyane. Yego. Ubwo mubajije kino kibazo, hama ibijyanye n'icyo kibazo mubajije, ni ukuvuga ko cya mbere si ugukwa. Si ugukwa, ni umutima w'umuntu. Ni umutima w'umuntu ingene uwo muhungu yabonye umukobwa, kuko hari benshi bize bakavuga ndetse n'igifaransa n'igishinwa n'ibiki byose, tukabakwa ndetse na menshi, mugabo mu mutwe yabo ari amazi. Ariko utize ugasanga arazi icyo bita imico y'igihugu n'imico n'akaranga yavukiyemwo, kandi ugasanga arazi icyo bita umugabo icyo ari cyo. Icyo rero nicyo gituma kimuha gukwa amahera menshi, si ukwiga. Ego, ndabitahura, ariko rero nawe urashobora kuvuga ati: "Ishingiye kuri bino mwambwiye, nkashingira kuri bino nimwo ndabona, ndumva yuko umenga norihaya." We estime uvuga ati: "Jewe vraiment notangaya." Bo kwisanzwe twisunze amategeko y'igihugu, gukobwa ntibibaho, n'agashimwe. Ego, nanje nyine ako gashimwe ni akahe gashimwe ubona wotanga? Rero biravana aho gashimwe, ça dépend ingene ikiyago cyaba cagenze. Urabona ko uno munsi abakobwa, twebwe iwacu mu gihugu cacu turakunda kuvuga tuti imigenzo n'imico turayihagararako cane. Umukobwa yiyubashe, hari n'abakobwa batiyubashe, kandi iyo mico iracakora na bugingo n'ubu. Rero mu gihe umukobwa yiyubashe, urumva nawe nyene gukora kagashimwe karabonekana, urumva karaduga. Uyu mukobwa rero ariyubashe. Kandi ni na mwiza. Kandi Yego, ni na na mwiza, ariko nta mashuri agira. Uyu muhungu rero ku gatwe kiwe afise miliyoni 20. Ariko izo miliyoni 20 nizo ashaka kuzubakamwo, akore nk'imigambi, ariko niho hazovamwo n'inkwano. Naye mahera rero uwo mukonseya yuko yokuye umukobwa? Kuri ayo miliyoni 20, biva n'igihe ibintu vyatubuze, kandi ukaraba n'ingene umwana yarezwe, vraiment nka 20% ni sawa. Ah, ni kuvuga miliyoni 2? Yego. Murakoze cyane. Yego. Sawa, murakoze. Murakoze cyane. Nitwa Prince. Yego, nanje ni Omario, iyi ni Yaga Tech TV. Muzoje kuri YouTube mugikurikirane. Yego, merci. Yes, Jokone. Oya, urazi impamvu? Ehe. Ni ukuvuga bivanye n'amafaranga navuze ko nutanga, mugaca muvuga ayo mahera afise kuri konti, kameme sinaca nsigarana 5 million, nivyo yaharuye. Muga yungira umubosi akomeye. Okay, reka tugume rero dufatira kuri izo 20 million, ku buryo n'undi muntu uza kumubwira ati: "Uyu afise 20 million." Rero nawe nyamba wisubira ufise 20 million. Ufise Ubona, 20 million. Yego, uwo mukwa ngahe? Ufise 20 million, ukeneye kugiramo imigambi. Imigambi, iki. yes. Duhagaze kuri 20 million, nokuramo 6 million. 6 million. Okay, ni kuvuga ubu unya wewe wavuze 6 millions. Muri Urya 20. Urya nawe yatanze 2 millions. 2 millions. Umva, ari hasi. Urya ari hasi yawe. Ntaco. Okay. Ubwo ntiyamuravye neza. Yakuba. Urya navuga ibintu by'imico. Yamubonye. None wowe wopfa kwita mu manga rero? Ukuntu ibintu by'ubu bizimvye, ukuntu basi biri hejuru cane, aca avuga ati: Reka tubaze uyu "Reka mutipe nawe. Ego. Tubazomume. Ego, n'amahoro muto, umeze neza? Hama twebwe turi mu kiganiro be n'uyu muhungu hamwe n'uyu mukobwa. Uyu muhungu rero n'uyu mukobwa, dushaka tubatature. Uyu muhungu yavuze ati hari amahera yokwa uyu mukobwa, ariko rero uyu mukobwa urabona ni mwiza vraiment, ateye neza, ariko ni umuyirete, nta mashure yize mu bintu bijanye no gukorera leta no gukorera amakampani akomeye. Uyu unya umushikanye mu rugo, ivyo bintu ntubimwibazeko. Namwe rero ku bwanyu, mu gihe woba ufise miliyoni 20, izo miliyoni 20 ukeneye kuzikoresha imigambi, urumva? Kandi izo miliyoni 20 nizo ugomba kunamukwamwo uyu mukobwa umuzane mu rugo. Nayahe mahera ubona uyu mukobwa womukwa iwabo? Kudandaza itomate nobishobora, no kugenda ndikoreye igiseke ya myumbati, ivyo nobishobora. Ivyo bidasaba ubwenge Ivyo bwinshi. bidasaba ubwenge bwinshi. Nazandagara. Nazandagara. Wero uwo mukwangaye nize miliyoni wewe, nayahe mahera, nyambara 100,000, nyambara miliyoni zingahe, nangahe wotanga? Kandi ayo mahera aje iwabo w'umukobwa, saha iwanyu mu muryango iwanyu, aje iwabo w'umukobwa. Ufise miliyoni 20, ni zingahe wotanga? 600 000. Voilà. Umuhungu arabanira. Merci beaucoup. Oya, arabisigura, afise impamvu. Uyu mungu afise raison, ubuzima arabuzi. Arafise impamvu abivuze. Ni iyihe? Kuko ndabye mu buzima turimo ubuye, uravye ibintu by'ubu birazimvye, urumva batereka. Iyegereza akamicro. Tereka nkuremwa izo 600 000, ayandi nayo umuntu ayakoreshe ukuntu twiyungunganya kugira turabe ukuntu tuba turabaho mu buzima. Siko bisiguye neza Jekoni. Merci beaucoup mtama. Ego. Nubwo nagumye ndamukiza umuntu uyu nawe arahoro. 600 000 Sa niyo mahera. Merci beaucoup. Okay, iyo aba yarafise amashuri naho wocumukwa nkangahe? Afise amashuri yo Afise amashure. gusoma, banki hehe, wocumukwa ngahe? Nk'umuriyoni. Ah, urumva kubera amashuri atayafise havuye ko 400 000. Rotipe araza amahera icarico. Okay. Merci beaucoup muta. Ego. Atipe baba bazi ubuzima. Bivuze kwikunda. Rero sinzi ko ari ukubonona amahera kwanje, gusa umukobwa ni mwiza, man. Oya man, kuba usanga ahubwo wowe ingidi wowe yaraguhabuye, iragutwara umutima. Ariko muri iyi minsi nibwo bwiza bw'umukobwa. Ariko ubwiza bw'umukobwa niko budaharura ko ayo mahera ataja kuri uyu mukobwa, aja kwa nyina wiwe. Ah, rega harya rero hari ibintu utazi. Burya umugore ntuheza kumukwa. Oya. Ni ukuvuga umugore uzoheza kumukwa ariko peut-être upfuye wewe, kuko iyo watashe uwo munsi warushe, akaca gutekera isosi rimeze neza, ukumva uraryohewe, uje telefona papa wiwe: "Mari mikashi yawe." Uca kandi mahera ayo yiyongera ku nkwano, uguma umukwa. Kiriya kakunezereje gusa, uca usaba mikashi abavyeyi, uguma umukwa, urumva? Kandi n'umubyeyi w'umukobwa agize ikibazo, ni wowe utangwa kugira amashaje ati Kandi kugira ngo habaye ikibazo mu kugira ngo mu bavyeyi. bakwemere n'iwabo, bisaba uzatanga support iwabo. Uguma umukwa, ntuheza kumukwa. Uguma utanga akanoti. Ni ukuvuga mu gihe utagatanga ntibashobora no kukubaha. Bo, sinzi, ariko je ndibaza ntico bikirenga. Rega n'ubundi mu mategeko mubanye neza n'umugore, ntuheza kumukwa. Reka. Uguma utanga. Kandi Akunezereje nanjye gusa ndi mugufi, muhira, none mbanje uca kubura. utelefona: "Nimumpere imikashi." Uca utanga ayandi mahera yongera kuri ya nkwano. None uyu munya kubera afise nyashi, nico kintu ca mbere ubona co gushimisha mu buzima, ku buryo ukikibona gusa. Ushobora no gutaha ufise amastress menshi, ushitse muhira ukaca umubona hatambuka gusa, stress ikajya zihera, ntibasaba imikashi. Abantu bafise abagore bafise amanyashi zutaye zose, ariko urwo rugo babayemwo bari mu mari. Nta n'umwe. Sha, barahari. Nta n'umwe. Ntuharire. Utanga akarore. Nimba baharutanga akarore. Oya, nta rugo twodomako. Nta rugo twodomako. Ariko ntabahari. Ariko ntumbwire yuko ingo zose zifise abagore bafise amanyashi ari uko zose zibayeho mu munezero. Presque nka zose. Uyu muhungu n'uyu mukobwa bariko baraharira. Uyu muhungu yavuze ko hari amahera y'inkwano atorenze uyu mukobwa, ngo kumvo z'uko uyu mukobwa afise taille nziza ariko ntiyize, nta mashure afise. Uyu mukobwa yagarukiye mu wa gatandatu, ntumubonane buno bwiza, yagarukiye sixième. Nawe rero ku bwawe, mu gihe wowe ufise 20 millions, naye mahera utorenza mu kumukwa uyu mukobwa afise ubwiza nk'ubu ariko ata mashuri afise, ntumwitege iki gifaransa, nta n'icongereza, nta kazi ka leta yokora uretse kudandaza itomati hamwe n'intore. Ku bwawe, naye mahera utorenza mu kumukwa mu gihe wowe ufise 20 millions? Kubw'iwanje 20 millions kweri nomuha umuriyoni n'inusu. Uwo mu miliyoni n'inusu? Kabisa. Ushingiye ku kirere kugira mu miliyoni n'inusu? Nshingiye ku bwiza afise, ama taille ya bien. Gusa akantu ko kutiga urumva. Ako naco kamaze. Ako nacyo kamaze. Donc Ibisanzwe. ngaho mu miliyoni n'inusu niyo menshi abaho, ntiworenzayo? Oya, sinorenzayo, nawe nabagerageza. Hama mugena Umva, ako kantu ko kw'ishure yaba kari gahari, umuriyoni n'inusu wari kurenga. Woca umuha ngahe? Hmm? Yaba kari gahari? Nomuha zibiri. Nivuga kongeza ko 500. Eh. Uyu muhungu n'uyu mukobwa bariko baraharira. Uyu muhungu yavuze ko hari amahera y'inkwano atorenze uyu mukobwa, ngo kumvo z'uko uyu mukobwa afise taille nziza ariko ntiyize, nta mashure afise. Uyu mukobwa yagarukiye mu wa gatandatu, ntumubonane buno bwiza, yagarukiye sixième. Nawe rero ku bwawe, mu gihe wowe ufise 20 millions, naye mahera utorenza mu kumukwa uyu mukobwa afise ubwiza nk'ubu ariko ata mashuri afise uretse kudandaza itomati hamwe n'intore? Ku bwawe, naye mahera utorenza mu kumukwa mu gihe wowe ufise 20 millions? Kubw'iwanje 20 millions kweri nomuha umuriyoni n'inusu. Uwo mu miliyoni n'inusu? Kabisa. Ushingiye ku kirere kugira mu miliyoni n'inusu? Nshingiye ku bwiza afise, ama taille ya bien. Gusa akantu ko kutiga urumva. Ako naco kamaze. Ako nacyo kamaze. Donc Ibisanzwe. ngaho mu miliyoni n'inusu niyo menshi abaho, ntiworenzayo? Oya, sinorenzayo, nawe nabagerageza. Hama mugena Umva, ako kantu ko kw'ishure yaba kari gahari, umuriyoni n'inusu wari kurenga. Woca umuha ngahe? Hmm? Yaba kari gahari? Nomuha zibiri. Nivuga kongeza ko 500. Eh. Okay, murakoze cyane. Yego, namwe murakoze. Yego, musigare amahoro. Sawa. Wari wabonye inyuma man? Oh, wari wayibonye. Hageze yuko wowe urongogwa, ugasanga nk'umu type mukundana arimo kugira ko yoguha nka 500 cyangwa umuriyoni, ivyo bintu nta kibazo vyo kugira, ukavuga ati n'abantu bo mu barabara barambonye bavuga 10 millions, wowe niwe uri kurampa 500 mille, mu gihe uzi ko uwo mu type afise n'amahera menshi, afise n'umuduga, yo nayarenza na 20 millions? Mu bisanzwe, mu gihe amaze kuvuga ko yonkwa ayo mafaranga, ayo mafaranga aba yambwiye ati dufate nka 1 million, ati jewe no gukwa 1 million, kenshi ubu ukuntu tubibona, arya amahera bakuye umukobwa niyo bakoramo dot, niyo bakoramo uryo rubanza rwa dot. Rero hariho bishaka kubwira ati je nzogukwa 1 million, hama dot jewe nzokwimenya. Iyo 1 million agashimwe k'abavyeyi seulement, hama dot, ayandi ma besoins akenewe, jewe nzokwimenya, ndituye yo kubikora vyose. Uwo muntu ntushobora kumuhaririza, amubwira turagenda kumvikana n'abavyeyi, ukavuga muga mu gihe ashaka kubwira ngo vyose ngo birimwo. Vyose birimwo, kandi ubona ko amafaranga ari nayo, uca umwegera ukamubaza impamvu, afise impamvu avuze ayo mafaranga. Akaca agusigurira ati ayo mahera je noba ntanze n'agashimwe k'iwanyu, ntaco azoza kudufasha mu muryango iwacu, ahubwo reka yamfise ngerageze kuyinvestisa mu muryango wacu kugira uzobe umuryango w'akataraboneka umeze neza aho bitahura. Sha, ivyo biba vyumvikana. Ibintu by'inkwano birayobeye. Ibintu by'inkwano, benshi nubwo bavuga ngo umuntu akwa selon nk'amafaranga afise, ego ibyo ndabyemera, ariko kandi mbere yuko umuntu atanga inkwano hajya aba yihweje umuntu agomba kwebro. Aba yubakiwe agomba. Bien sûr, umukobwa afise mindset nziza birashobora gutuma urugo rwanyu ruzotera imbere, muga ntibituma ruzogira amahoro. Kandi wumva haje ibibazo aba azi kwitorera umuti. Oya, ibyo bibazo hari igihe riga usanga ari we yabizanye. Gute rero? Bro, ndakubwire, bro, ndakubwire ikintu kimwe. Harya urazi iyo umugabo apambana n'umugore agapambana n'ubuzima, bose bapambana n'ubuzima, urazi yuko navyo nyine ari risque. Gute rero? Nubwo ari byiza, birazana risque. Iyo uwo mugore afise amanyama, birashobora kuba ari intango yo kubaho nabi mu rugo. Aca atangura kubona ko utakimukanga, kwanza afise amafaranga. Nawe nyine yoshobora kwibesha. Yoshobora kwibeshaho. Urumva ashobora kuba kandi afise ya mindset imeze neza. Urumva aratigita n'ubuzima, aragira aronka kubera amafaranga yanize, rero. Araronka amahera. Kandi urabona ubuzima ntibusezerana. Attention rero, birinze bihindukira, ugasanga we business uriko urakora irahombye, yiwe iriko iravansa. Bikiboneka ko ari we watanguye gusapotinga urugo. Risque nini, kandi 80% urwo rugo ruba rubomotse. Attention rero ko umugore asumbya amafaranga umugabo. Sister, sister, sister. Tubabaze meze gato. Neza. Twokwibariza gatoya. Twe twarimwo turaganira, uyu muhungu n'uyu mukobwa. Uyu muhungu avuga ngo hari amahera atorenza gukwa uyu mukobwa, kubera ko uyu mukobwa nta mashure yize. Ego, irevye ateye neza, ariko nta mashure yize, yagarukiye mu mwaka wa gatandatu. We rero ku bwawe nawe ugerageje kumuraba uyu mwigeme, ni amahera ngahe mu gihe woba ufise 20 million, ni amahera ngahe wo mukwa, canke uyu Musaza muge we, uyu uyu musaza we, uyu muhungu umufate nka musaza wawe, uyu muhungu afise 20 million, naye mahera wokonseya gukwa uyu mukobwa mu gihe uyu mukobwa ata mashure afise ariko afise ubwiza bw'umubiri? Banza ndabe, ntimbwira mbona umenga mukunda, ariko Murabe. Murabe neza. Ndaba murabe neza, uvuga ati jewe uyu muntu. Wamubonye, ateye neza. Je nkaho nta birebire numva nobivugaho, kubera mu gihe yoba yamwikundiye, no ku busa yogenda. Kubusa. Kubusa, urumva ahubwo nyine agaruke. Urumva kubusa, reka twibagiye ko bazi ikintu kimwe, kubusa gisigura kugenda ku mugoroba. Uko ugenda kose, gusa uve muhira ata kintu cyatanze. Boge. Mu gihe wowe umukunda Gasahu. umutipe nayo ikurusa urukundo. Igikuru ni urukundo, mugabo il y a quelque chose ibi ikiza mu muryango ucumenga, gusa no ku mugoroba wogenda wamukunda.